Pa nos un placer una bes mas den bo cas, riba bo telefon, riba bo laptop. Tin manera un hilaridad. Dus pa bo mira cu nos ta cuminsa habri e programa den goso, pasobra ki bunita ta cu na momento cu tin informacionnan, principalmente cu por trece stabilidad y transformacion positivo den nos comunidad, cu nos ke trece esaki con goso, con alegria pa comparti cu bosan. Dus gustosamente mi ke pa nos ban elaborá over dje tópiko awe. Anto nos tin nos invitado tambe huntu ku nos. Mi tin mi kasá na mi lado. Nos tin un hoog bezoek tambe den kas awe. Pero probablemente bosnan lo bai tende su stem along the way. Anto asina aki nos tin producer tambe huntu ku nos. Te sabe, sala ta manera yen cerca nos aki banda aki. Ay, nos un famia aki den na montaña. Si, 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 e famia ta grandi. Anto netamente nos ta bai acentua over dje e topico aki, e famia, e fundeshi di nos comunidad. Ki importante e nucleo famia ta, pasobra hopi cos cu ta pasa einanan ta locual cu bo ta mira refleha den nos comunidad den su totalidad. Pero nos ta ban introduci nos invitado awe. Gustosamente mi ke por ta pa abo por hasi esei. La mi pone asina aki. Mi ta laga esei pa abo, pero mi ke hasi un petishon na bosnan pa share i like. Semper ta pone mi on the spot, manera bosan sa, pero mi ke pa bosan ègt share e informashon aki, like e page tambe pa asina asina ku nos ta sigui duna topikonan ku ta importante, interesante pa nos siña afó, bosan tambe por risibí esakinan. Nos tin sin hunto cu nos awe señor Michael Ricardo e tey ta su tey ta woki dos tres siman tres siman caba hunto cu nos dus esey ta un indicacion cu a mi a me e topico ta interesante profundo cos ta manera un ta haña un tiki acogida dus nos ta masha gradecido na dje ke por a traha un tiki tempo bon traha tempo Buta su prioridadnan un tiki otro, haci e reservacion pa netamente comparti cu bosnan. Dus, Señor Ricardo, welcome seca nos un bes mas. Masha masha danki pa e oportunidad di por ta seca bosnan, anto di por contribui tambe pa nos hendenan treciendo informacionnan pa mi sigur masha importante mes. No, di berdad, di berdad. Dus, awor ora nos bay pasobra delaster ey nos a clausura Caminda nos ta ta papia over di e parti di e importancia di freaje. Sí. Anto pa despues di e freaje ei, dus si bo no a wak ainda desnots, mi ta encurasha bo pa bo bai bai check e episodio prome djaki caminda señor Ricardo ta elabora over di e parti di freaje aki, cu ta forma eigenlijk e pilar, ta un dje pilarnan solido Pakiko e matrimonio lo bai bira basá riba un proseso di freasia? Na mi a mei así ki for di prinsipionan di e sistema, ami usa e palabra ideal pasobra kon ku bai bin pasobra asina e mester ta. Entonces esei ta e parti ku señor Ricardo a asentuá, kon e mester ta pa bo por benefisiá di e totalidat di e temporada di freasia ei, pa na momento ku bo drenta den e etapa di skohe pa forma bo famia, Pa awe nos lo bai extende den esaki. Anto ri abo tin e, na mi ame, e mayoria, e 80% of e 60% ya in place pa bo por sigui build riba esey. Mi por, si mi describi asina e ta algo cu ta. Si, asina mes ta. Si? Si, si asina mes ta. Pasobra e manera nos a splica bia pasa e vrijmento ta nifica conoce otro. pa ku e meta pa bai kasa. Anto esei ta enserá diferente pita pita rekisito, pero e basikamente esei ta freimentu. Sobrá kos mi ta kategoris'é komo basilá buska problema. Pero tin tin hopi di e e eseinan tambe ta tuma lugá. Sí, sí. Pero por ta e intenshon no ta ta sali pa Basilá buska problema, pero por ta e e intencion ta ta pa frei, pero tin bia e ora ei pasobra einan bo ta mira e importancia di e proceso di sera conoci y busca informacion, haci bo evaluacionnan netamente prome cu bo dicidi cu tende mi ta bay frei, dus einan ta Hasta conoce famia di e pareha. Korekto. Bai check back. Esaki ta un palabra di enkurashamentu. Bai wak bek. Awor hustamente e parti di freimentu aki ta un parti ku famia ta responsabel p'e. Enton nos a yega na un beki. Famia ta e inisio i mantenshon di un sosiedat. Por tanto bon pa bo ripiti e trobe. Sí, famia ta inisio i mantenshon di un sosiedat. Pasobra tur loke ta eksistí mester wòrdu mantené tambe. Ya, dus e ta inisio di un sosiedat pasobra ta e famia ta prokreá, anto e ta mantenshon di e sosiedat pasobra e famia mester duna formashon na e sernan ku a ser prokreá. Ya? Anto no solamente e ta den e sentido ei, pero tambe ora nos sali trabou nos ke bai kasa ku nos famia. Anto si kos ta bon einan nos tin, nos ta kontentu, nos ta sali bai kla kontentu bèk. Ya? Dus e famia ta hunga un ròl masha, masha, masha grandi mes i e ta e, e manera bo a bisa e fundeshi di e, di e sosiedat. Awor. Ta bon pa nos bai bek mane manera bo a bisa ora te meneer Odennis e manera e kos mester ta. Sí. Pasobra lei ta masha importante. Un ku un ta dos. Esei ta un lei. Dia bo kuminsá bisa mi ku un ku un ta tres bo a kita fe dje lei. Anto ku ta kuminsá brua. Ki mi ke men ke esaki? Famia de facto a wòrdu instituí pa ta den un konstelashon ku ama matrimonio. Es desir, e ta kuminsá na dos hende ku ta uni ku otro den matrimonio, pa den e matrimonio einan ban por nan bai prokreá. Pero promé ku nos yega einan, e hendenan aki ta uni ku otro a base di un konsepto, amor. Amor. Si e konsepto ei no t'ei, e kos ta kuminsá robes. Anto amor no ta solamente emoshon i kímiko i ku vlindertjes. No, amor ta rasio. Bo ta skohe pa stima. Pasobra si nos basa amor riba vlindertje, riba kos, e kor e vlindertjenan ta muri un dia, bo sa. Nan ta pasa ku flit anto. Nan ta pasa flitnan, o tin bia bo mete flitnan sin bo sa. Ke mi hende. Otro asunto. Si, ke mi hende, anto mi ta mi ta rekomendá tur hende si bo tin un Beibel na kas wak Promé Korintionan diestres. Ok. Fe bersíkulo kuater bai abou. Duidelijk. E ta e mihó definishon di amor ku tin. Ok. Anto un matrimonio Ta kuminsá naturalmente, e ta kuminsá riba e parti emoshonal, entre otro, dos hende ku ta frei. Klaro, esei ta Dios mes a pone tambe, nan ta atraé otro, pero nan ta bai drenta loke nos ta yama matrimonio. Anto e e fundeshi di matrimonio ta amor, stimashon. Anto den e konstelashon ei di un hòmber ku muhé ku ta stima otro, ku a drenta matrimonio, ku a bira un karni, Ei dennan e prokreashon ta tuma lugá. Definishon di un karni, Ke ke esei ta? Definishon di un karni ta nifiká ku nos dos ta uni ku otro den sintimentu, nos ta uni ku otro den mentalmente, den ta di akuerdo. I un akuerdo ku ta pa lifetime, nos ta uni ku otro basá riba commitment, nos ta uni ku otro basá riba e palabrashon ku lo mi ta ku bo te te na final, te na morto. Pero e ta bai mas deep. E tin un boundary emoshonal asina fuerte ku na dado momento Loke bo hasi ta sinti mi. Prome ku. Keda sin hasi ta. Loke bo keda sin hasi tambe ta sinti mi. Prome ku nos drenta den matrimonio, anto prome ku nos konosé otro mes te pa frei, loke bo hasi ni mi ni mi yeba ni mi trae. Pero ora ku nos a kuminsá frei i ku nos a kuminsá e kos ta bira serio i nos a frei pa kasa, anto nos yega na. Na na matrimonio, e ora ei e loke bo hasi i lake di hasi ta sinti mi ta bira hopi mas fuerte, e ta un un boundary emoshonal. Anto e ta asina fuerte ku Beibel a bisa den Prome Korintionan shete, E ta bisa e esposa, Bo kurpa ta di e esposo. I e ta bisa e esposo, Bo kurpa ta di bo esposa. Hèhè, ta bon ku bo aklará e kos. Comprendé? Dus ta p'esei tin bia, lamentablemente tin krimen pasional. Tin hende ku ora ora ku nan gaña nan kasá, e e e meneer ei òf e juffrouw ei literalmente ta sinti ta ku su kurpa algu a wòrdu hasí. No lubidá loke mi a bisa bia pasá. Un hende su desnudez ta su tur. Un hende su desnudez i su entrega na e otro ta su tur. E ta representá e hende su identidat pa loke ta trata su dignidat. Ta p'esei ora un di nan gaña otro e kos ta dal esun asina fuerte ku e ta pèrdè kabes. Esei ta un karni. E koki ta dip. Awor bo por imaginá bo ku bo ta hasi sèks pafó e matrimonio, bo ta kana, bo ta wan shete porta. Ora bo drumi seksualmente, esaki ta un koki serio, ora bo drumi ku un hende seksualmente no, ta ta tur su kos ta bin riba bo. Su ladennan, Tur su ladennan ta bin riba bo. Su su energia ta traspasá, dus Ta p'esei sèks, sèks pa fo'i matrimonio ta tres ta brua hende, hende ta nan ta end up tur brua. Mi sa komo splika esun karni bon, un karni. Sí, pero mi mi kier a hasi, pasobra ta great pa hasi un distinshon tambe sí, fuera di e un karni, pasobra awor bo ta definí kon tin e transformashon ta tuma lugá dor di e bonding ku a bin den e proseso di matrimonio. Dus tin e ekspreshonnan ku ta wòrdu hasí hopi bia na otro, pero mi no ta rekonosé e hende ku mi a kasa kuné. Dus ta parse ku tin bia nan ta ta frei, ta tin un otro aktitut. Ora kasamentu, matrimonio drenta, a kambia, a bin un transformashon di aktitut. Tin momentunan nan a yama esei machismo, por ta pa e hende hòmber. Pa ku e hende muhénan a yam'é un rebeldia. Dus nos a intitulá hopi di e tipo di aktitutnan, awor outomátikamente lo bo bai bisa mi ku tende ku e hendenan aki no a frei korekto. Bo tin rason. Pero e ora ei no ta kita si ku nan a frei inkorekto, pero ku e e impakto di e bonding ta keda manifestá apesar ku e fundeshi no ta sólido. Ok. Anto rei kiko ta rekomendabel pa hendenan ku ta wak awor aki den nan situashon te na ma kasa keshon dos aña pasá señor Ricardo ma kasa keshon awor diripiente e shon a kambia e shon ta manera laga mi yama sete moderno ta el a kambia riba mi no. E hende a cambia riba mi. Ah, mañe caba. Dus of e homber ta pensa, ya, awor bo ta sinti caba, dus mi ta bay. Of e muhe tambe por pensa, pasobra e muhe tambe ta pensa cu diripiente bo ta bata se ta bisti cu blusa grandi, anyway, di tur manera. Pero den e cosnan ey, esey ta buta e ora ey cu e transformacion ey ta un parti natural den e proceso di ora un matrimonio tuma lugá ku e hendenan e ora ei ta sinti ku e otro ta mas e parti di un karni ei ta tuma lugá. Anto dor di esei bo ta sinti manera ku tene ki no e e e shoi ta mi, ami ta e shoi i no pa konfundí ku ta mi propiedat sino e ta parti di mi. Nos por hasi e distinshon ei? Si mi a komprendé bo pregunta bon, den matrimonio esun a kambia. Sí, okay? Despues ku nan a kasa, sí. E e kos ta ku no ta kambia, el a kambia. Asina e ta. E no a kambia. E no a kambia pasobra wak, pasobra laga mi pone esaki aki, pasobra probablemente, laga mi pone un pita riba loke bo a bisa, probablemente ora ku el a kambia ei, el a kambia, e no e no a bai bek nesun ku mi a konosé, el a keda asina. El a kambia ora e ta ta e otro. Den e freaje ta ta otro hende. E ta ta e ta el a aparentá di ta otro hende. Bo komo nan ta p'esei, ta p'esei mi ta bisa ba frei malu, mi ta bisa ba frei pasobra teniendo e e konsepto ku frei ta pa kasa, ba frei eigenlijk sin guia pasobra ba bulunstá. Promé ku bo kasa no, bo mester tin pre-marriage counseling. Bo ta pre paso matrimonio ta un kos serio. Mi tin 40 aña den e negoshi aki. Dios bendiciona mi kasá. Amen. E ta un gran muhé. 40 aña mi tin den e negoshi aki. Mi sa ke mi ta bisa bo. E ta un kos serio. Anto ki ta pasa, hende ta kuri kasa kaminda ku nan no a stima otro, nan a gusta otro. Ki ora, ki ora un hende por sa ku ey, e hende aki ta e hende ku nos ta bai bek, pero gewoon el a integrá mi, ta esaki mi tin ku kasa kuné. Entonces mi a skohe pa stim'é. Ora bo a tuma tempu pa konosé e hende, e ora bo tin base pa bisa, Mi ta skohe Mi ta skohe pa stim'é. Awor, nos a papia di famia, awor no solamente konosé e hende, pero konosé su famianan tambe, konosé di unda ta bin, konosé su Sigur no, su nèshi, su trekersnan, kosnan ke por bin kuné den e famia nobo ke ta bai krea ei. Sigur no, pasobra te nan wak e konosementu, e freimentu ta enserá tur e kos ei. Freimentu ta tene mas ban sini, ban kome popcorn, no, freimentu mi ke konosé bo. Mi ke konosé, anto ki ta pasa? E pre-marriage counseling ta kabi komplementá e konosementu. Den pre-marriage counseling bo tin ku, bo sa manera bo ta kasa ku un bakoba, bo tin ku kaska e e e e shon ei pa e hende hòmber sa ta ken e ta. Anto vise versa. Anto e bini a splika bia pasá, anto e ora ei hendenan aki ta bisa, Ha ta mi ta ta sa ku esaki tambe tin. Anto ora bo ta bai, ora bo ta bisa, ok, dus mi apesar di, pasobra no ta perfekto, mi ta skohe, mi ta skohe, hopi bon bisa, mi ta skohe pa stima e hende aki. Anto dor ku tin e pida ei di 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 a frei no a konosé otro bon. i a a bula kasa pasobra nos a sinti e emocion, anto no ta tin e parti di pre-marriage counseling, anto bo ta bisa e hende cambia riba mi, pero un ta hende cambia e mascara ta cay. Pasobra si ta cambia e ta ora despues un par di luna e tin cu cambia atrobe to, no el a keda asina, anto el a bira pio, no ta pio, ta su mes ta cabi sali. Ta su naturalesa, si. Awor, awor, por ehempel si nos bay un rato den matrimonio, tin hende ta bisa cu bo ta sigui desaroya bo mes, Bo ta sigui haña mas informashon, bo ta na trabou òf wat dan ook, bo ta kambia tòg un tiki ken bo tabata ta ántes. Mi mira mi mes, hende ku mi tabata ta un par aña pasá ku mi a drenta den un matrimonio, mi no ta e mesun hende ei awe. Bo ta kambia. Anto a base di e kambionan aki e por ta di tal grado garafal ku tòg esun otro ta bisa ei nos a groei uit elkaar òf nos a hala fo'i otro òf nos no ta topa otro mas. Kan dat? Esei tambe ta kosnan ku ta sosodé den matrimonio. Por. Pasobra ban ku e un esena kaminda ku a konosé otro bon ta tin e pre-marriage counseling anto anke mi anke no laga mi bin bek na dje ta tin pre-marriage counseling bo ta tin pre-marriage counseling a stima otro. A skohe pa stima otro. A skohe pa stima otro. Pero na un dado momento nunca e e anto bo sa bo sa ta supos di crece hunto. Sí, ta Pasobra cada importante. fase di desaroyo tin su cosnan Importante. cune, tanto e homber como muhe. Pero hopi bia e e hende homber no ta siña, ami a duna esey den primer counseling, ma papia di menopausa. Pasobra e hende muhe ta cambia, no pasobra e ta asina tur tempo, pero e door di su cambionan hormonal tin cosnan cu e no por, e no por. E filter no tin mas. No tin mas. Anto e homber ta bisa, bin cu ta keshon aki m'a casa, mi ta conoce. Pero si bo ta prepara pa tur e cosnan, ta den primer chance bo tin cu papia tur eseinan. E homber tambe tin su cos cune. Na un dado momento e ta bira te zakelijk. Ke men di, si, e por sosodé. Anto esei ta, e ta, esei ta debí na, p'esei bo tin pre-marriage counseling anto bo tin marriage counseling. Pa ora yega einan so e ta posibel. Anto ora, pero sin Pero bo embargo. mester detekt'é trempan pa, Si. pa bo por wak kiko ta e kosnan bo por hasi pa mitigá i hala Pa mitigá. serka di Anto si otro bo ta bèk. stima di bèrdat, si bo ta stima di bèrdat, si bo ta skohe pa stima di bèrdat, bo ta bisa, Ani maske kiko pasa. Mi ta dispuesto pa soportá e shon aki. Wow. Pa bai te na final ku mi. Te unda, un biahu hende bisa mi, te unda bo ta willing pa so. Nos papia trofado di matrimonio, nos keda hèng di matrimonio, pero e tópiko ta famia. Pero nos ta, si e matrimonio e famia no ta estable, nos ta bai bèk. Un hende ta bisa, e echo ku eigenlijk bo ta den un matrimonio, anto bo yega un momento ku bo bisa e kos aki no ta bai mas. Te kuantu mi tin ku keda soportá? Anto awe mi ta tende, pasobra ora mi wak tambe ki ta nifiká amor den Korintionan, e ta bisa bo tin ku soportá. Pero tin hende awendia no ta willing pa soportá mas. Anto te soportá te ora bo pèrdè bo mes, tin hende ta bisa asina, e ami ke ta soportá, mi ta bai pèrdè mi mes. Dus mihó mi stòp ku e matrimonio aki. Si, wak, ami ta kere, wak, ami ta kere e, e, ami lo bisa, so, mi, ami ta, mi ta papia komo neta, ami no ta, mi ta kontra divorsio, mi no ta pro divorsio. Sinembargo, tin kasonan di maltrato, kende kei di den, nan ta mat'é. Anto den tipo di kaso esei mi ta bisa, bo tin un skohe pa bo mes. Bo tin ku, bo tin ku, anto e solamente maltrato físiko, tin, tin. Tin hende no ta da, ma nan ta maltrato emocional diep ku hende te para te na Capriles. Anto mi ta bisa eseinan, eseinan no ta bon. Ya. Na lamentablemente tin e kasonan ei. Pero amor no ta hasi daño. Amor ta p'esei e mundo aki nos a tin un konferensha di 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 iglesianan ultimo mi ta kabi papia ku produktor daarover nos a papia di amor. Amo ama siña hopi fe dje kos ei. Anto, pasobra eigenlijk no, e kos mester asina. Odennis no. Tende bon, tende bon Odennis dal. Odennis dal no. Odennis dal mester ta, mester tin den su mente awor ke mi ta duna mi bida literalmente, mi ta bula tuma e bala ei pa mi kasá. Tu bala cosa wak e cos ey. Anto a anto a. Hende hombernan kek tuma e bala anto hende muhernan no. No no mi ta kla ainda. Abo mester dispuesto pa duna bo bida pa bo kasá. Ok. Anto e no sa yega. Ami ta dispuesto. M'a bisa mi kasá a mi m'a no solamente m'a bis'é m'a demostr'é. Mi ta dispuesto pa duna mi bida pa mi kasá. Anto ora nos yega einanan nos yega na un na un amor. Ratio. Ratio. So ta ratio e kota. Uiteindelijk emocion tambe tei, ratio. Bo ta yega na un un amor hopi solido ku huntu bo ta pasa den tur sorti organ. Pero ami pa amor hamas mi ke hasi mi kasá daño. Pero ora ora mi tende asina aki e parti di soportá ku mi komprondé e parti aki di duna bida. Tin un parti di hasi sakrifisio ri. Pasobra duna bida tambe tin bia a duna bo bida, tin bia bo ta duna bo kustumber tambe, pasobra parti di bo bida ta bo kustumbernan. Dus tin bia bo ta duna bo kustumber, bo ta laga lòs na bo kustumber, bo ta laga lòs na lokual ku ta tradishonal pa bo ku a bin for di bo nèshi tin bia kuné. Anto e partinan ei, e partinan. Si, si, si. Pero ta pasobra e. Union, anto einanan mi ta bini e parti di un parti di e matrimonio mester tin pa ami un proseso kaminda tin un vishon. Tin un kos ku nos ke logra konhunto, tin un kaminda ku nos ke yega huntu ei. Anto si bosnan no dos no ta di akuerdo ku e vishon ei, ta bin dos vishon ku yama divishon. Ta p'esei ora mi kasá awor aki ta bisa den e proseso di tende no, Mi ta gust'é mas, ta pasobra abo ta hasiendo bo kos, esun ta hasiendo su kos, anto a bin dos vishon. Anto einan e di vishon ta drenta. Nos a no ta kresiendo huntu tampoco. No, kada ken ta bayendo den nan direkshon. Uncommunicated expectations. Yes. Anto ere kiko ta pasa den e proseso einanan? No tin un momento di reflekshon. Pa bisa bo sa unda nos ta yegando awor aki, unda nos ta den nos matrimonio, kon nos ta kumpliendo ku nos palabrashon for di inisio, kon bo ta mira ku ami ta suplai, bo a mira manera bia pasá ora ora e e outo ta ta bin, bo a mira mi manera bula bo dilanti a la bo patras, anto si bo no a rekonosé ku ei. Ta mal idea. Epa, tu kos aki. Pero de kosnan ei, shona un kos ku mi ta kòrda awor aki di repente, no? Ta un dia mi a haña un regalo di mi ai pa bai bula ku parashut. E ta den programa tambe, no sé ke pas'é den un episodio otro. Pero e dia ei shona mi a puntra mi mes, bon, Dikon mi kasá regla pa mi so bai? Mi hasi e pregunta. Pero bo, esei ta chis lokal ka bo papa oki. Pero pa bo komprondé ku tin un proseso di hasi un sakrifisio. Tin un kaminda ku nos tin ku evaluá ku mi sakrifisionan ta sufisiente pa e ratio, e amor ratio i por keda wòrdu rekompensá ku tende no e amor t'ei. M'a mira su sakrifisio. Mi ta rekonosé su sakrifisio. Anto si bo no ta hasiendo, ta p'esei ta peligroso den relashon pa dos hende bin tuma. So dos hende bin tuma, niun hende no ta haña. Dos hende bin duna si, e plataforma ta kambia. Awor, nos ban bèk, matrimonio. Sin e matrimonio ei no tin un bon base, ta nifiká, ta p'esei nos ta keda para un ratu ketu na dje, paso e ta trigger dor na kon bo ta bai konstruí un famia. So bo mester den matrimonio ku un bon fundeshi, ku e bon konosementu, ku e bon komprondementu pa bo por tin e base pa e famia. Awor, nos tur sa ku nos tur ta bin ku sierto traumanan, bagaje, eksperensia di pasado asta generashonal. Tur eseinan Ami ta bisa si bo ke un famia ideal, nos tin bia nos ta usa e palabra ideal. Manera mester ta. Manera mester ta. Manera mester ta. Mester palabra ei, manera mester ta. Manera mester ta, ta nifiká ku bo tin ku konosé bo hopi bon tòg? Pa bo por drenta. Hende, nos no ta para ketu, nos no sa ni esei. Ta segun ku nos ta biba, e konan ta trigger nos, e diskushon ta bin, e pleitu ta bin, e tur loke tin ku sosodé ta sosodé. Mientras tanto tambe nos ta haña yu, e yunan ta bin, nan ta eksperensiá pleitunan, yunan tambe ta haña un tiki dje trauma, e kos ta sigui bai. Kon nos por kon nos por hasi ku un situashon asina? Òf mi promé pregunta, tur famia ta eksperensiá un òf otro manera Algo asina? Sí, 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 esei, sí, pa e, e, e ta, wak, nos tur no sa tur kos, pa pre-marriage counseling ku bo a bai, pa tur kos bon sa tur kos. Esun ku bai un pre-marriage counseling bon, bon duná, trankilo, ta un tiki mas prepará ke esun ku no a bai. Pero esei no nifiká ku esun ku a bai pre-marriage lo ta 100%. Pasobra, wak, tin, no ta tur kos bo por siña previo, tin kos bo ta siña durante di. Bo a komprendé? Importante ta pa bo tin e base. E base ta, mi ta stima, anto kiko ku bin mi ta dispuesto pa soportá na bienestar di nos dos. Anto, ora e kosnan ei, anto bo mester sa ku bo ta, kòrda bon, bo a diskribié bon. Kada un ta bin ku nan bagahe. Esei ta un kos ku bo mester sa. E kara nechi, buraco den kara, whatever, con cada ken di nan model. Te dje tin ko. Yechi, yechi sa kara. No, ne? Si, ora te dje, te dje tin kos ke men di, no, no, bo sa, no, bo sa, amo a bisa mi kasa un par di kos, no, dia nos ta frei, no. So, ami no a, mi por a bai ni sini, pasobra mi mama ta manda e ruman chiki nos tras. Pero mi ta contento mi pasa den tempo ei. Pero, nos a papia hopi. Anto, m'a papia poko kos ku mi kasá, atraf mi bisa, e, e, e mucha wei, e por hala kita laga bo, pero el a keda ku mi tòg. Anto bo mi ta puntr'é, ta ki bo a mira? Ta konta mi ke el a mira, ok. Pero, bo, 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 bo mester sa ku ora bo drenta, tin kosnan ta bai sosodé, pero nan, nan, nan ta sosodé pa bosan krese na otro. Pasobra heru ta mula heru, pero e amor ta determiná tur kos. Bo comprende? Anto, mi ta pidi un tep masha práctico awor aki, masha masha práctico. Dia mi ku mi kasá tabata frei, e ta bai plaza bai kumpra berdura pa e mama, mi ta bai kuné. Nos a kustumá hasi kos huntu. Anto nos a drenta matrimonio ta hasi kos huntu. Anto nos ta kombersá masha hopi mes. Despues di tres aña nos a haña promé yu. Awor esaki. Bo por menti ki por ta un tiki ideal, si no ke mende ku esnan ta sali haña yuda robes. Si, tambe por. Pero ami lo duna mati primer counseling mi ta konsehá por lo menos saka tres aña pasa prome bo sa haña yu. Dikon? Ora bo sa ta frei no ta otro, ora bo sa ta biba den mesun kal lanta minta mira otro. No, pero pa mi, pa mi bin na e Lanta ke beis. Si, pero pa lokual ku mi ta bisa ku bo menshoná ei si por ta mi mi pa For di e ideal atrobe, mi ta kere si yu mester bin despues di matrimonio, pa regla. Ideal. Si, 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 Pues si, despues e matrimonio. esun manera e mester ta, Pero si. tiene ta casa sneki despues tres luna, dos tres luna ya caba e señor ta na estado. Enton mi ta bisa, no, cabi Of tiene con. ta casa boso e señor ta na estado. Si, pero ban cu e un, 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 Un un ideal. ideal Ya, si, manera si, mester si. ta, tiene ta cabi casa despues di cuatro, cinco luna e señora. ta embarasá. Anto mi ta bisa, No, konosé otro promé. Ta otro fe ora bo frei. Awor bo ta drumi, bo ta sa nunka kashon e ta lanta, e ta un, e ta un, e ta un, ta bisa un, un ochtendmens. Tin e no ta ochtendmens. E kar ta lanta bom, bom di Hiroshima bai, bai klara despues bai dies or nei. Bo tin ku. E no ta skur nada kita. Bo komprende? Tin e ta lanta kontentu. Ke men bo tin ku kabi konse otro anto pasobra ora e yunan bi anto nan bisa bo e tres aña ta masha dushi mes. Ami ta kòrda nan kla kla. Nan ta masha dushi mes. Ora yu bini e e e duna ei ta pa bo tin ku parti e dunamentu ei p'e yu. Anto ora asina bo ta. Dus un kos mi ta rekomendá tur hende papia hopi, sali huntu, sinta kombersá, bo ta krese huntu. Pero einanan tambe, pasobra ora ki bo ta menshoná kosnan hopi krusial ku den nos, kiko lo bo papia, kiko lo bo asentuá na momento ku bo ta hasi ekspreshonnan? Na mi yam'é tèst den transkurso di e despues ku a kaba e kasa ei. Ki ta e topikonan? Bosan ta papia di futuro, bosan ta papia di kosnan ideal, bosan ta flirt ku otro, tin kamindanan bo ta papia di tende eigenlijk òf partinan kosnan ku bo a rekonosé, bo a ripará ku bo no ta wenda di mainta, bo a ripará ku bo kara ta haña un smile pas banda mitad di dies, dies or nei. Dus Kon kon bo ta? E e tipo di kosnan ta lokual ku ta wòrdu No, ami, ekspresá? ami, ami, wak, e ta, e ta, e ta, e ta diferensha pa pareha. Bo komprende? E ta diferensha depende di ken bo ta. Importante ta ku bo ta papia ku otro. Awor mi ta bai bèk tempu di Pero bo ta papia problema òf bo ta papia solushon? No, no, no. Ki, ki? No, nos, nos ta papia over kuchas en kalfjes. Ok. Ey, ami ta djesi merkado, ban. Bo, bo ta hala garoshi si, ami ta wak kiko, ami ta konta, abo ta, tipiko rei nos ta papia. Anto tiki tiki, pasobra den kuminsamentu e kos ta fresh, no? Si. Hopi biaha tin un problema. Bo komprende, e kos ta kontentu, solo ta sali tur dia, anto tiki tiki e konan ta kuminsá. Anto ora e konan bini, e problemanan bini, e retonan bini, e ora bo ta, bo ta haña bo ta papia di nan, si. Si, pasobra e fout ta di keda sin papia di nan, einan e fout ta kuminsá. Bo tin ku papia di nan Ora i bo tin bia. iritá algu, anto bo ta keda ketu. Bo ta keda ke, einan e Bo ta fout laga e ta. pasa bai. Ton un Si, bia. awèl, einan e fout ta. Hopi bia, mi ta, awor mi ta papia di ami, pasobra tin parehanan si a sali papia di otro kos, ami no sa pa ta papia di, ey, awe ta djasawa, nos no bay kumpra kos, ban, ban, mi ta laba e outo, bo ta kla, anto bo sa asina nos ta papia. Anto tiki tiki, ora e reto nan bini nos ta papia over di nan. Di mi tabata curi bai ser cu un hende di mas experiencia pasobra ta bai hunto y cualke pasa cu nos nan ta duna bo conseho bo ta bin bek pero bo ta keda papia riba cu nan anto segun bo ta crece den matrimonio. O si bo ta den un relacion cu esun no gusta papia e otro ta papia mas tanto tur e cosnan ey bo Tur e ta cosnan ey tin ta p'esey tin freimento. Pa bo sa fi trempan cu e cosa ki mi ke. Tin un dicho tambe ta bisa opposite attract. Tambe. Tambe tin. Ata a la mi pone esne aki. Nos ta papia di famia, ora dos hende topa otro nan ta drenta den un matrimonio pa nan kuminsá e base, haña yu etsetera. E dos hende ora nan bin huntu den mi ta keda kere manera producer a bisa ku bo ta haña un persona ku eigenlijk ta trigger bo riba diferente kos anto ku e mishon pa bo por sana òf pa bo por pa bo por ta a lo ménos aware, konsiente ku bo ta sinti e kos ei anto pa bo bai traha riba dje. Pero nos ta kohe e kos ei hasié e problema, nos ta sigui amplia riba e problema anto laga e problema bira e kos ku ta dividí nos. Sí, wak, hopi bia, wak, hopi bia e problema di mas grandi, hopi bia un relashon eros ta kuminsá sin amor. E cuenta ke men basila busca Eros ta problema. nifica mas riba e parti fisico, Fisico, carnal. atraccion quimico, relacion sexual, bo sa e e e e intimidad. E cos ei no tin Dios, bai bek na Dios, Dios a pone no cu e cos ei tin cu cuminsa su base ta amor. Ta p'esei bo tin amistad, freimento, bai drenta matrimonio. Pero mi bia e ta kuminsá di patras bin dilanti. E ta kuminsá robes pasobra bam un momento di plezir yu a bin. Ata bo. Ata bo. Anto bo sa ken ta sufri? E yu. E yu. Anto nos mundu ta yen yen di e situashon ei. Pasobra p'esei mi tabata puntra awor kiko ta papia i kon ta papia, no? Dikon? Pasobra si e famia ta e fundeshi di nos komunidat, bo ta bai mira e manera kon nos ta deal ku atversidat. Kon nos ta deal ku sierto retonan ku bin? Kon nos ta deal ku na momentonan ku tin diferensia di opinion? Kon nos ta deal ora e risiko ta haltu? Kon nos ta deal ora e e e ta trata di e otro su famia? Si nos por a hasi kiko kiko ta e mihó manera pa adreser diferensia? Dikon? Pasobra si sa kon pa hasi esei fe den e nukleo di famia, Nos komunidat tambe tin e fundeshi e ora ei di kon ta deal ku atversidat, kon ta komuniká den e kosnan, pa asina bo por yega na posibel solushon i no na mas problema ku ta bai krea divishon atrobe. Sí. Pasobra ta bon pa mi duna un informashon, mi ta bai bek na mi mes un ratu, mi a bisa un ratu ei kiko nos tabata papia. Ami den, mi a kasa den tin binti un aña, mi kasá ta den diesnuebe. Pero ami no a frei sali, m'a frei na kas, Ganzenborg, mens erg je niet, anto nos ta papia hopi, asina m'a frei. Mi tin papu pika piedra, pero m'a frei asina. Anto ki ta pasa, den freimentu nos ta papia hopi kos kaba. Nos ta papia hopi kos di bida mes fo'i trempan. Anto ora nos a drenta matrimonio, nos tabata papia nan, pero E tabata mas tantu e nos a tin un base kaba di komprendimentu, anto e tabata mas tantu e kucha senkafis, pero ta tin momento tambe ku nos tabata papia kosnan di bida. Mi ta kòrda un bia, mi ta kòrda un bia, nos a tin un aña kasá, anto mi mi kasá su ruman muhé a bin a puntra el a puntra mi kasá si tin mas pasa un wikènt serka nos na kas, nos ta biba den un apartment. Di mi kasá problema. Ta por mama e ta di maki bin. Pero despues mi a komprondé ta tin un plan. E e kere bin keda un weekend serka nos, anto pa su pa su amigu, su frei, pasa busk'é. Ora mi a tende ku mi di over my dead body. 22 aña mi ta tin. Mi a kasa ku 21. Mi over my dead body. E ke sali ku su frei, e ta bai kai su mama. Anto aya frei te busk'é. Mi ta tin 22 aña pero mi ta poko brabu si. Un manera ke mi di, mi ta tin mi nome balornan ku mi. Ke mi di, anto anto manera koe tambe nos a papia hopi riba dje e tempu ei. Pero den e e tempu aki nan kon lo ta mihó nos tin un bishitante we Angela kon ta mihó manera lo bo deskribí ora un hende hasi un situashon asina? Ki tipo di situashon? Konta mi o splika e situashon. E situashon kaminda e e ruman muhé a bin keda drumi seka e otro ruman, anto rei Angela pa topa ku su frei. Kon kon lo bosan lo deskribí e den mundu moderno entiki? No? E mundo tiki deskonosí. Okay. Prairie abo kon kon ta mira kon abo ta mira e proceso un tiki di si un cos asina e meneer ta bisa over my dead body si un hende homber reacciona asina hoy en dia kon e bosnan como e e Of e of e hende homber tin ku lag'e ko bai Si e kasa tin ku lag'e bai. Hendenan djawendia ta hasi asina pero ami tampoco lo no acepte pasobra si bo a hasi hasié den un mes. Caminda no den mi espacio. Juist. Ki paso eigenlijk ora el a bin serka bo e ta bira bo responsabilidad Claro. un tiki awor nan ke den bo man Sí. anto bo ba Mi di ku mi kasá, mi di ku mi kasá si un kos pas'é ho, ki mi debe bisa bo mama? Absoluut niet. Bo komprendé? Absoluut niet. Pero nos tabata papia di, anto nos tabata papia, mi ku mi kasá nos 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 tabata papia hopi riba Segun tempu ta bai bo ta papia riba kosnan di bida i yu ta bini. Dus e pa e kombersá ei anto vooral loke bo a bisa ora di ora un kos bai otro bes papia riba dje. Nos no tabata drumi si nos no yega na e punto di uitgepraat, pordona mi, m'a faya ta mi fout, asina nos a hasi el. Bo komo mi ta kere ami ta tin un ya nos ta tin un base kaba si di di geloof ku tur eseinan, esei a yuda hopi, pero No keda sin papia. Nos ta bibando den un tempu, mi tin ku bisa, hopi ku hopi desafio pa bo por tin e tipo di relashonnan manera antes òf ku bo tin e norma i balornan manera antes. Un desafio inkreibel. Manera Ricardo ta bisa pa nos keda kòmbersá, pa nos keda duna di nos banda, pa bo sa kiko ta kiko ta e. E grenzennan, e e ta un desafio pasobra Hopi grandi. e ta grandi. Sí, e Sí, ta pero grandi. esei ta buta así ku modernisashon sin prinsipio ta la mi yam'é e e e e fórmula pa kataklismo. Dus Sí, sí. eigenlijk P'esei e mundu ta paso e kaminda nos ta prinsipio awe no pasobra e tin. base di famia ta E hopi prinsipio kibrá. no tin. Sí. Anto Dikon, dikon? Wak, mi ta hasta bisa Sí. boso algu. Matrimonio, usa e palabra, a bira chapo. Matrimonio, casamentu a bira un cos cu sea e ta, e ta, sea e ta wordo haci pa cosmetica, pa e shimi paya bunita, pero despues do te luna wai e co kibra. Ke me di matrimonio ta awor ki tin hopi hende ta biba nan no ta casa mas pasobra mi por bula for malie. Matrimonio a bira un cos cu no ta Fet mas kasi bo bisa den e tempu moderno. Anto esei ta un lastima, pasobra bo ta haña bo ku famia desfunshonal, sosiedat desfunshonal, tur eseinan. Anto es mas, e matrimonio a haña hopi kontra atake, pasobra esei ta unu estilo di bida, idealismo riba kon pa kompartí bida pafó e matrimonio, pero no lubida tambe bo tin homoseksualismo. Ya, ku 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 eigenlijk no ta no ta no ta kon di bisa traha na bienestar di e e e e matrimonio di e di e parehanan homoseksual ku ta drenta pakto. No, ami no ta mi matrimonio. Pasobra matrimonio esun ku a instituí matrimonio a pone su ingredientenan pa matrimonio ta matrimonio. Wak, bo traha un kokada ku otro kos yama e kokada e no ta kokada. Ta por E smak koko, kokada. e e e por Ta smak ta kokada, e artificial, Sí. e smak Ku artificial. tur respet, pero matrimonio entre ta entre un Homber homber i i un muhé. muhé. Esei ta un Uno matrimonio. ku por Sobra ta krea. komo un pakto ku hende a krea, anto ami ami ta bisa mi ami no ta mi matrimonio, pasobra e no ta e no tin e ingrediente ku Dios a pone aden. Tambe tambe bo tin Ma kabi ta wak tin ma lesa un kos ku ta papia di non bionary non bionary non bionary ta un un hende e no ta ni hòmber ni muhé ora e pero e ta liber pa sinti ku awe ta muhé mañana ta hòmber anto tipo anto bo ta mira tin famianan multi adult family. Den tur e konseptonan ki a drenta, kambio bo ta haña un famia den tres hòmber, un muhé òf tres muhé un hòmber, tur e konan ki a drenta nan ta anti di e famia manera mester ta. Anto, anto ki bo ta haña ora ku bo sosiedat ta den un krísis? E ta den un krísis anto mi ta puntra mi mes kiko lo ta aki diesinku, binti aña, ta Dios su sa. Bo comprende? Pero tambe mi mi ta mi ta mi ta un tiki bezig ku e e mi tin un nieta di nuebe aña ta lanta. Mi yu homber ta lant'é den e kaminda tur esei anto e kabe ta bisa mi pero papi ta pa ken ta pa ken mi ta eduká mi yu muhé? Mi di ya pone den man di Dios si no bo ta bira bo ta bira bo ta comprende? Pero mi ta kere si e no ta un desaster tampoko mi ta kere si Ku semper lo keda hendenan ku si ke hasi kon manera e ta. Ke men tin speransa. Bo a komprende? Pero nos no por papia sin famia sin papia di e menasa ariba famia. Pero hopi bia no ta e lokual mi a menshoná so. Dikon tin un menasa riba famia asina? Bo ta kere? Pasobra pasobra ora bo ora bo kuminsá papia di parehanan di mesun sekso ta ken ta e produsí? Ta ken ta e produsí? Bo a comprende? Anto ami ta bai mas leu. Nos ta Dus papia di. Eury, si si bo mencion'é asina, e proceso ta pa para produccion? Mi mi no ta Por ta kere, por no, ta mi no ta den kere esei, direccion? no, mi no ta kere esei ta e meta si. Mi no ta kere, mi no ta kere, mi mi no ta kere ku esei ta e meta. Mi ta kere ku un wèg ta pasionnan negativo, ta pensamentonan negativo, Ku hende ta haña ku mester por, anto ta hiba na tipo di kos. Mi ta kere un hende, a lo ménos, mi ke men di, mi ta spera ku mi ta robes. Mi ta kere ku un hende tin e meta i pa para produkshon. Pero mi ta kere komo wèg hende ke hasi su kos, anto ku i e ke pone e kos ku e ke hasi ei kontinuá pasobra ta. su ta su ta su smaak. Ta su ta su gana ta wòrdu satisfasé. Esei sí mi ta kere. Aki nan tin dos ekspreshon sí semper así den den mundu ta muchu yen, muchu habitante. Anto kuminda ta bira skars. Dus from there ma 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 puntra. Ma puntra. Sí sí. Sí no pero esei tin otro esei nan ta nan ta bezig ku otro solushon kaba tòg. Virus ku ta inventá tòg pa mata un par di hende. Yes, dus si nan para e produccion ta elimina un par tambe bo ta nan ta logra e meta pero bon. Si no si bo a comunica Pero un famia mester tin e mester tin yu pa bo bisa cu bo ta un famia? Ora bo wak e ora bo wak e meta di famia originalmente e ta produccion bai y procrea pero Un hende ku ta, dos hende, un pareha ku ta, un hòmber ku muhé ku ta kasa, anto nan a bin konstatá ku nan no por haña yu, no ta un desaster, nan no ta robes bezig, al kontrali, mi konosé parehanan ku a adoptá yu, anto ami ta gradisí Dios pa e parehanan aki, ta un kos genuino e ta, ya, pa bo adoptá un yu pasobra e yu ei su mama muri, su tata muri den un aksidente, e ta en un famia. Pero e meta prinsipal ta pa, e meta prinsipal ta pa prokreá. Ok. Anto ora bo procrea, bo tin cu bo tin e yunan, bo tin cu educa Bo tin cu tambe. educa. Ta p'esei mi a bisa, famia ta pa inicia, e ta pa inicia e sociedad y mantene. Anto e mantene ta sinta. Inicia sociedad. Y mantene Y sociedad. mantene sociedad. Anto e mantencion ta sinta den dos parti. Bo tin cu hende ta muri, bo tin cu sigui, bo tin hende cu sigui en yu. Pero tambe e mantencion den educa. Forma. Forma. Pasobra hende cu tin figura di hende no presenta hende. Hende ta bira hende den relacion cu hende. Basa riba norma y balor. Ta p'esei ta importante ora bo bisa wori, eigenlijk nan ta bisa tambe tin e dicho, it takes a village to raise a child. Correcto. Dus no per definitie mi ta kere e e proceso di e famia, no solamente bo mester tin e yu, pero bo por tin e yu, la mia meta Sin doló. no ta, si, sin doló, ku no ta biológicamente di bo, pasobra parti di raising a child ta bo responsabilidat tambe. Si, komo ciudadano. Sí, Como awendia nos no ciudadano. ta mira así. Kada hende ta riba nan mes ta wak nan yu, nan Pasobra famia nos a i no mata ta welen pa wak di otro Pasobra ni nos a yuda. mata e control social. Ora bo mata e control social, e ora ei un village no por educa ni un child mas. Pasobra e kiko ta kiko ta control social? Control social ta lo siguiente, control social ta cuminsa den cas, anto antes e ta sali pafo di cas. Mi ta mi ta siña mi yunan norma y balor. Ta norma i balor inkulká den un mucha ta pone ku nos por sosialisá adekuadamente ku otro. Ta e norma i balornan ta e base. Norma ta gedragsregels ku ta mustra mi kon mi tin komportá pa ku mi i pa ku otro. Anto balor ta tur loke ta importante, bida ta importante, relashon ta importante. Oke. Anto e den kas mi tin ku wak si mi yunan ta tene nan mes na e lokual ku mi a siña nan. Kontròl sosial e ta. Anto e tabata pafó tambe. Un hende grandi ta bisa bo, No ta yu chichi bo ta? Mucha, mira aki, no, no, no hasi tal kos. Anto e sosiedat ku tabata raise a child tabata hasié a base di kontròl sosial. Awo, tempu a kambia, bo di nada di bisa mi yu. E sosiedat a bira Facebook. El a bisa Facebook, anto nos mes a mata e kontròl sosial ku a mata e village ku por raise up e child. Pasobra e village su tarea ta protehá. Korekto. Awor bo no por protehá nada ku bo no por kontrolá. No. Dus e ora ei, nor ku nos no ta kontrolá e otro mas, nos no ta protehá e otro mas tampoko. Anto ku tur e desasternan ku tin, ku siendo nos por a para, si e kontrol sosial lo a keda, pasobra ta tin temporada ke ta tei. Trouwens, abo ta tin, boso yega haña abo ku situashon kaminda por ta abo a yega eksperensiá kontrole sosial? Dios ku hende a yega bisa bo Hende por grandi. ehempel, Fuera di hey bo ta mayor. yu, ta yu di oudernos bo ta tal i tal i tal. Of bisa bo hoben no hasi koe No tampoko. hasi koe Sí. tampoko, sí. Mi por corda no. Sí. Pa bo a. Bay ki tene mayor bisa otro mucha si por ta ku no ta nan yu. No hasi tal? Sí. Masha poko. Ah, la tuma lugar si a lo menos. Sí. Pero bo sa dikon? Pasobra Tin hende ke bisa, mi ta konta pasobra un senario un beke, tin hende ke bisa, pero dor ku nan a yega i bisa a sali wende bo ni nada bisa no yu, hende ta trèk terug. Mi ta kòrda un bia, Mi tabata na un supermerkado masha konosí mes. Tabata banda di seis or pasá. Anto dilanti di supermerkado aki, drùk mes, tin un pòmp di gasolin aan de overkant van het weg. Dos gai bai yena tayer ku airu, nan a kuminsá kohe otro ku gòlpi. Awor tin hende na e pòmp, tin hende na e supermerkado, den parkeerplaats, nue no ta bisa nada. Ami a sinti mi yamá pa bisa un kos, anto mi a para den tereno di supermerkado, anto mi a grita overkant di kaminda na e pòmp di gasolin, mi di, Hey! Nan rei wak mi, ora nan rei wak mi di mi tin kontakto ku nan m'a bai sa ku si lo m'a tira mi kurpa abou. Pero nan rei wak mi, mi di ku nan dikon boso anda bringa? Anto esun a bisa esun, el a el a koba mi mama, esun a ofendé, anto e rei, pero fe ora ku nan a drai wak mi, e preshon a baha, so m'a kontak ku nan. Anto mi di ku nan, lo m'a e kos ei bai kas, no no pleita pa e kos, esun a kue su baiska bai, esun a bai djai a banda. M'a sinti mi bon. Pasobra dikon si m'a lanta mi ainda mira un di mucha homber ei tirá abou morto mi konsensia la molestiá mi. Pero mi ta kouteloso pasobra nan por a stoi bringa ku otro bo kore mi tras. Anto e sosiedat nos ta biba den dje. Pero ken a krea e koi? Un ta e hobennan, ta nos mes. Ai ku hende di nada bisa nos yu. Pasobra nos no a permití e kontròl tuma lugá sosialmente. No, bo a komprendé? Bo ta un mayor ku ta ku ta bai skol, ku ta zundra maestro di skol pasobra el a duna e yu straf. Pero e mayor ta lubida ku ora bo bai e yu ei na por di skol mei ta ba delega outoridat. Anto e yufrou ku e meneer ei tin tur kos di bisa bo yu pasobra di e saka wowo di un otro mucha òf nan saka wowo di bo yu, e ora si bo ta puntra yufrou ta kon bin bo no a bisa esaya nada. Ke men di e ta hopi lamentabel ku nos a kibra e kos i mi ta kere e kos i ta tin magi te kisas no manera antes e ta pero e no mester a bai. Si pasobra ta tin ta tin pasobra nan ta bisa ku ta tin hopi mal mal uso tambe di Di e poder si ta berdad. Awor no ta pasobra pasobra esaki ta un kos ku ami ta bisa nos mester ta kouteloso kuné pasobra nos tin tendensia di para kos ku ta bon i no Korigí e kos ku ta ménos bon den e pakete. Pasobra ta parse ku ta manera henter e kos ta bon, ta robes. Anto no ta bèrdat. No ta bèrdat. Ta sierto aspekto den e kontròl sosial no tabata bon. Anto e aspektonan ei mester a drecha nan. I no mester a para e proseso di kontròl sosial, pasobra awe nos a para protekshon sosial tambe. Anto dor di esei un village, e village di Kòrsou aki no ta bezig ta raise child mas. Ta pasobra niun hende no ke bisa nada. Anto esaki ta problemanan ku nos ta haña komo konsekuensia Nos yunan ta hopi kos riba e parti di social media, riba e parti di kosnan no solamente ku ta sosode na Kòrsou, internashonal tambe. Awor kon nos por protehá òf na un dado momento nos famianan pa influensianan pafó? So mi tin sigur ku tin mayornan ku ta hasi tur nan bèst den loke nan por, den loke nan sa pa eduká nan yu, pero ku tòg e yu ta bai pafó, anto e ta haña un pressure enorme di loke tur ta sosodé, anto e ta desviá for di e kaminda di kisas ku e mayornan ta deseá pa e kana riba. Hopi bon pregunta. Ami ta kere e hopi famia a perde fo'i bista kua ta nan core business, lokual ta nifiká eduká, no kria, eduká. Tin un verschil den kria ku eduká. Anto ora mi ta eduká mi yunan, ami ku mi kasá mester ta ehèmpel den duna ehèmpel den no kon nos ta papia ku otro. Kon nos ta trata otro, ki nos ta papia ku otro. Kon nos ta deal ku atversidat. Kon nos ta deal ku atversidat, kon nos ta, bon, kon nos ta deal bèrdat ku un hende ku hasi nos daño. Klaro. Anto, pa na dado momento nos ta modelá, pero na dado momento huntu ku e modelashon ei, nos ta bai siñando nos yunan norma i balor. Pasobra norma i balor ta e reguladó di komportashon di hende pa na dado momento bira komportashon di reguladó di un sosiedat. Anto, en bes di eduká yu pa kariera, si bo tin awendia, mi ta kria yu, anto mi ta mi ta eduk'é pa kariera en bes di eduk'é p'e ta hende. Bo ta komprendé? Anto einan nos a faya. Anto nos mester ta. siña nos yunan stima bo próhimo, stima otro, ruman ku ruman ta pleita, ruman, e, e, anto kon bo tin ku papia, kon bo ta reakshoná, yama danki, uh, ata otro koki. Yama danki. Yama danki. Awor, awor. Kosnan básiko. Anto den kas. Anto den. Sí, anto den kas. Danki, danki. Anto den kas. Danki, danki. Awor, nos hendenan ta traha. Nan ta traha henter dia di ocho pa sinku di mia te seis or, iets later nan ta buska nan yu for di crèche of opvang. Anto tin tempu di eduká? E tempu, e tempu pa eduká a bira hopi ménos. Wak, tin kosnan ku ta den bo sirkulo di influensha ku ta kosnan ku ta den bo sirkulo di preokupashon. E kosnan den bo sirkulo di preokupashon bo no por kambia nan. Pasobra eigentlik si mi wak e paisnan awe ku ta ku ta finansieramente bon pará, pasobra by the way krisis no ta un organo bibu ku ta diskriminá. Krisis ta kreá pa mal maneho. Anto ora bo wak e paisnan ei ku ta finansieramente bon pará, bai wak, gobièrnu mete te den famia. Den ki forma? Den forma ku ora bo traha bo ta bai bo kas, bo no ta para na sèk bebe ròm, bo ta bai kas ku e salario ei. Den den forma ku. Òf kisas hende muhénan tra mitar dia òf ménos. Òf hende muhénan ta tra mitar dia pa dediká tempu. E kosnan ei, ta esnan einan einan e ta. Anto e ora na un dado momento bo ta bin haña ku e e gobièrnu tin un maneho kaminda ku e ta protehá e bron di e sosiedat. Ya, anto esei ta enserá ku e ta bin ku sierto leinan ku e Sector, na Kòrsou tur kos ta segmentá. Pasobra bo tin diferente zuilen. Bo tin zuil di komersio, zuil di edukashon, zuil di enseñansa, zuil ekonómiko, di ekonomia. Den un pais e gobièrnu mester zòrg pa e zuilnan ei tin raakvlak ku otro. Ke mende na un dado momento mi merkado laboral mester ta di tal manera ku e mama ei no por ta di ocho meinta pa ocho ora di tardi. E mester tin un momento ku e ta bai kasa ku su famia. E tata ei. Ya, anto e ora ei bo ta kuminsá komo gobièrnu bo ta krea un plataforma pa na da nos. Awor nos no tin na Kòrsou. Awor aki nos no tin na Kòrsou, pero ta un kos ku nos por krea. Si nos ke traha riba famia, riba un fundeshi fuerte pa nos tin un mihó komunidat, nos tin ku wak eseinan tambe. Sí, awor esei, loke bo kai bisa kinan ta kai den e sikulo di concern pa e mayor ku ta wak mi awor aki. I pa mi ta, bo ya, mi yu no ta grandi kaba. Dus e mayor no por hasi nada kuné. Banda e sikulo di influensha. Pa mi duna un kontesta, pasobra Sí. nos no duna nan kontesta si. Sí. Praktikamente no tin tempu. Pero ora nos tin hasi un mind shift. Edukashon mester ta basá riba quality time, no quantity. Quality. Ke mende, ami tabata stui ku mi yunan promé ku nan drumi, konta nan kuenta. So mi ta na kas anyway, na nochi nos no ta na kas to. Nos ta kome na mesa huntu, nada kuente kuminda ta kla. Yu ta den kamber, plum, ki ba kushiná, galiña stobá, e yu ta kohe su kuminda bai den kamber kome. No, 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 no. Nos ta sinta na mesa. Pero si, nos ta hari, pero e ta real. Hasta e mayor ta kansá. Ken ta kushiná nada, e ta pasa kumpra kuminda, e ta tres'é, e ta dun'é yu, e debe dal un baño pa e mes subi su kama Ken ta drumí. kome den nan kama den nan televishon. Anto mi ta Korekto. bisa, ban bèk, nos no tin e kuanto, nos no tin e kantidat di tempu, pero nos por, si bo dediká no, si bo dediká tur dia letterlijk 30 minüt na bo yunan, lo bo gana muchu mas ku un hende ku ta tuma snippertag, bai laman ku e yu, e ta lesa su revista, e yu ta chaflòm chaflòm den awa i atardi ban kas, no ta tin konekshon. Pero si 30 minüt tur dia lètterlik esnan ku ta wak mi awor kere mi. Te ku kuantu aña? Te ku kuantu aña bo por tin e 30 minüt ei? Ami ta bisa te ora e sali fi kas, pasobra ora e bira grandi e ke bin konta bo. Ami sa ku ta hasi 30 minuut ku mi Sí, e ke bin konta bo. Wak, hopi bia no. Laga mi bisa boso, mi no konosé boso yu. Mi no sa, mi no konosé, mi konosé boso konstelashon di famia. Pero mi no ta eskluí ku tabata tin òf tin kos ku yu ke ke papia ku bosnan. Pero por ta pasando asina drùk, anto por kolma e kos ta un kos un tiki. Un tiki Delicado. delicado, anto mi tin ku, pues ora bo mi por yega papia na Fishidel no. Mi tin ku wak manera kon nan beis ta ku, bo ta komprende, anto e ora ei ami ta bisa. Ora, wara, wara, bo trese un bon punto aki, bo tin algu ku bo kier papia? Ami onderweg riba ruta mes mi ta papia di kopi. Ey, awor, awor esaki ta un ku ta papia riba ruta, pero tin no. Bo komprende? Dus, ami ta bisa semper, wak, mi yunan no, nan tur dos ta biba na Hulanda hopi, ora nos bèl otro no, ta, ta minimal mei ora, un ora i piko nos ta papia. Mi ta disfrutá papia di nan, sí, ku nan. Bo kono? Awor ki un ta bini un par di dia aki, dat bin un par di luna ta bin dal un keiru, ta du. Ke bini, mi ta bisa semper, pasobra e yu ta bira gran, e ta keda yu. Bo kono? Anto bo sa ki ta dushi ku e por kuri bin serka bosnan, apesar ku e ta kasá, e ta bin un konseho. Ke bini, e Pero ta bo kaba sa kiko ta nunka. bunita ku eigenlijk pasobra nos a lubidá por ta un pida di un prinsipio ku nos a papia di dje awor ei. Ku e núkleo di famia, kual ta start for di e proseso di matrimonio, kual e fundeshi di matrimonio ta? Amor, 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 ok. amor. Dus awor ei nos a Amor. bisa ku e fundeshi di e matrimonio ta amor, esei ke mende ku tin un proseso di sakrifisio. Si, korekto. Anto Amor di parti di e sakrifisio. sakrifisio ta ku na momento ku nos yega kas, ami ta kansá, mi a kumpra e kuminda bin kuné, Nos tin ku ban sakrifiká, paso tambe ta un balor ku bo ta bai siña e yu, tende no ta paso bo no tin e gana, e no ta un disiplina den nos kas. Pasobra si bo ripará bon e parti di korekshon no tin di aber ku solamente ora e kos bai robes. E korekshon ta bin ku bo ta hasié preventivamente. Anto esei yama disiplina. Anto ora disiplina drenta no tin espasio paso disiplina tin di aber ku nos ta ban kumplié i hasié paso nos tin e vishon ei komo resultado. Anto e no ta bira punto di diskushon mas ni e ta bai bira te asta ku tende laga nos ban hasié konsientemente ami no tin gana abo no tin gana, pero nos tin disipliná nos mes, pasobra esaki ta nos vishon di nos hogar. Dus einan nos tin ku bai bèk na e prinsipionan ei. Ami ta bisa eseinan, pasobra eseinan ta lokual, pasobra ami hopi bia mi ke propagandá e siudadano ideal. Un hòmber tin su modelo i su deskripshon, i hende muhé tin su modelo i su deskripshon. Si bo tin e siudadano ideal, Manera mester ta, na mi usa e palabra ei tambe ora e aserka wor aki, e siudadano ku e kualidades na manera mester ta, bo ta bai haña ku e hende aki ta hopi fásil inkliná pa bai biba segun e prinsipionan aki, kual tur e difikultadesnan di mundu ta eksistí, pero e ta krea espasio i e por manehá tur esakinannan pasobra esaki ta su vishon ki e ke ki ta e fundeshi ku e tin pasobra e ke mira un manifestashon di un vishon. Anto e einan nos tin ku bai yega na deskribí pasobra e no ta e ora aki nos ta bin ku skol, sistemanan, nos tin marriage counseling, nos tin predikashinan ta tuma lugá na iglesia, muchanan ta haña lès na skol, nan ta bai opvang, pero pa bira ken? Pa bira kiko? Pa aktua di ki manera? Anto si nos ta perdiendo netamente e kosnan fundamental aki, nos tin ku ban krea nan bèk, nos tin ku ban krea sistema. Anto mi ta kere akinan mester wak por ta den direkshon, entre otro, sigur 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 por ta si ta gobièrnu tin ku obra e kosnan pa e kaos i e krisisnan no sigui sigui manifestá paso pa falta di mal maneho eigenlijk tin krisis, tin tur e desasternan. Anto si bo mira e Nos structuranan problema cu tin socialnan otro. tambe ta birando mas y mas Yes, grandi. pasobra no tin ordenansa, no tin ordu No ta tin drenta, ley. no tin ley cu ta salvaguardia. Sí. Anto caminda no tin ordu, locual cu ta sigui ta desordu. Desordu. Anto esey Sí. ta locual nos ta Bo sa biba wak, cune. bo ta papia di, bo a gosa e palabra vision. Wak, eigenlijk un famia mester ta, matrimonio mester ta basa riba amor. Anto e vision di tur famia mester ta, Mi ta kria mi yunan pa nan tambe por traha famia. Esei e kos ta. Anto ki ta pasa? Bo yu e skol pa bin siña bira mama ku tata, instituto yama kas. Bo yu ta riba su mama e ta wak kon un mama mester ta, kon un e ta e ta idea di mama. E ta idea di esposa, kon un esposa mester ta, pero tambe e ta haña un idea kon un hòmber mester ta. Pasobra e ta wak kon un hòmber tin ku trata, pasobra e ta wak, e ta wak kon kon Odernes ta trata abo. Ke mi na un dado momento si Odernes slag, si Odernes slag, e yu ku mi bisa mi, mi ke. topa un hòmber manera mi tata. Un hòmber ku ta karga e karakterístikanan. Un hòmber, un hòmber ku ta manera te hasta ka te yega di. Bai unda. Señor Ricardo bo a manera lesa mi mente di awe merdia aki amo. Awe merdia, awe merdia, awe merdia. Mi ta bis'é, hòmber mi yu, bo sa ki ta pasa? Bo tin bo tin un stuiverhuis. Pasobra den kada verhuizing, ayera mi ta manda un potret di su kamber di el a bai Hulanda. Despues dje nan el a sali di Hulanda, Barendrecht, el a bai Alexander. Ami ta, ay Dios. Ora ku el a sali Hulanda mi no sa. Pero e ta bon pasobra wak, eigenlijk un hende homber, ami, awor ke shona mi no ta papia pa papia nechi. Ta procura manera nan ta. Ami ta sirbi mi famia. Un lider ta un sirbidó. Mi ta sirbi mi kasá, mi ta sirbi mi, mi ta sirbi mi famia. Anto pa mi e ku ta yena mi ku plaser. Wak un hòmber no, mester ke mester por sali trabou gana i bai kas. No, mi ta mira tin bia hòmbernan sintá na gran kantidat na snèk. Anto tur bia mi ta bisa, ojalá mi ta robes, pero e hòmber ei no ta felis. Pasobra mi ke bai mi kas, seka mi kasá ku mi yunan. So, ei e koi ta hasi mi hòmber, mi ta sinti mi hòmber pasobra mi ta ei pa protehá nan, prove pa nan, papia ku nan, duna konseho, hinsaká. Mi a bisa bo, mi ta konta boso un kos, konta boso un kos. Un bia mi yunan a bai drumi, nan ta tin, mi ta kere dies ku. Dies ku diestres ai. Kama riba kabou, nan a bai drumi. Kende bai te, nan a subi esun chiki a bai riba e kama abou, e grandi a bai subi, e chikiti el a el a grita e grandi no subi. El a mira un rabu, un kos pretu asina manera mi dede ta babou. El a na el a bisa nan a kuri sali for den kamber. Loke a ta ta un djaka. Ami tin lei ku djaka. Pero ken te hombu? Ken te hombu? Ami. Mi no por yama bisiña. Pasobra e ta kohe punto riba mi no. I am the man. Awel, mira aki, mi a pone un bar di kortina largo asina aki. Aki den bo por pensa si ku it takes a village to raise a child. Pa mata djaka tambe. Awel, mi a kohe un palu largo, ata nan a para pa trae mi e doñonan ku mi kasá. Nan a para pafó. Mi ta mira ke ma anyway long story short m'a bati djaki den segun mi ta bati mi ta bis'é mi tabata doño kaba bati pero m'a sali m'a sali triunfal fe dje kamber m'a sinti mi bon mi no defende pero mi ta ta yerel dje djaka pasobra ku mi yerel ta morde mi pero e koe ta felis e koe ta hasi bo felis Pero bo mi ta ta na ripara kas. ora mi tende mira Ricardo sinti bisa Tin sierto norma i balornan ku bo a lanta kuné, ku kisas otro hende hòmbernan tambe a lanta kuné, pero ku awendia e kos ei, mi ta bai bèk na loke Dennis ta bisa tambe, e siudadano ideal kon nos por inkulká esei bèk, pasobra e no t'ei. No. Tin hende ta bisa, Hono, e dushi tin e djaka, wak komo ta sak'é? Sí. Un ehèmpel, pa mi Pero tin duna un kaminda ehèmpel. tambe pasobra tin, tin, ami E ta ke kere nos si. por a, sorry ku usted sa ke mi prome ku olbida, den un, den un matrimonio e homber mester sa tambe ki su ròl ta, Komo laga? e muhé tambe mester sa ki su Ki su ròl ròl ta, ta. pero nos no ta wòrdu siña kiko No, nos bo no ròl wòrdu ta. siña, ta Ta p'esei p'esei mi bisa awor wei. ei, ora mi bisa siudadano ideal, mi ta papiando dje hòmber i mi ta papiando dje Dje muhé, Dikon? korekto. Pasobra ora bo sali fe djeinan, dje kamber ei Ke tambe, muhé no no señor bisa bo? Ricardo? Ablief? Mester. Mira aki, ta, ta, papi hombu, pues, Entonces, bombero no ta así. Papi, ma henter un gejuich. Elogio, elogio, Pero m'a sí, sinti claro, mi sí, bon. sí, sí. Awendia I am bo the sali man, fe no, dje tambe ta por kamber, igual. Sí. ki ta pasa? Awo, awo, Ah, Awendia sali. bacana sali, ah, ba mate, ah, oi bon. Para bende afó. Sí, Bende afó. para reme op, sí. Anto ba mate, ba shusha tur mi cortina. Sí. Mi ta, mi ta, mi ta bisa bo esaki, bo a bisa mi a bisa mi ta wòrdu bis'é trobe. Bo sa sa kua ta e, bo sa sa kua ta e problema, e kousa di problema mas grandi ku tin nos tin na mundu awor aki? Ta ousensia di hende hòmber. Mi ta bis'é mane, mi ta, mi, mi ta bis'é ku un tiki tristesa pero ta siente bèrdat. Si bo ke, hende muhé ta importante, pero si bo ke kaba ku un pais, kaba ku su hòmbernan. Awendia tin e fenomeno, los hombres metros. Bo tende dje esei? No, esei ta algu nobo pa mi. Si, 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 los hombres, google aki ratu. Los hombres metros, e hombernan ku ta trecha wembrou, kara i fini. So esei, ma, Nan ta pinta kara tambe? Ma, ma muhé ku. No, no, nan ta afeminá, pero nan ta. Gai nechi. Sí. Nan no ta Nan shusha no ta nan man shusha ku nan man. nada. Ke men di, ora e djaka, ora, Yo ora, Pa mi los hombres make ora ku e raton pasa den kas, Ozi no. e ta bula riba e mesa bisa e señora, Atei, dale. No, no, hala einan bo ta dale. Ba komprendé. Ba komprendé. Anto e ora ei ki ta pasa? Ya me na e Ora- kue metro. Ora e hende muhé, ora e hende muhé ta buska un hende hòmber serio, pasobra e hende muhé ku ya ta madurá mal lié, Nan ta bin, nan ta bin kla. No, pasobra e parti di protekshon e hòmber no a komprendé Pasobra un kiko hende ta su muhé, ròl einan, nan. un tur hende muhé ke un hòmber banda di nan ku nan ta sinti veilig i protehá den tur sentido di palabra. Asta ora e kakalaka bula, si bo tin, si bo tin reli, wak, tin hende hòmber ta gusta raton, ami, yuana, pero ke den ta mi kas, I am the man. Sí, bo ta E dia mi tin ku bisti kurashi. Bo komprendé? Anto e hende muhé. Tur hende muhé, tur, tur, tur hende muhé ke sinti ku nan ke tin un hende hòmber ku ta stima nan, stima nan, respetá nan. By the way, Nos por bini esei, Efesionan, respet. Efesionan kapítulo sinku, Respet, amor. Dios a manda e hòmber stima e muhé. E muhé E manda e muhé respetá. stima, e di ku muhé someté. Someté. Osea e muhé tin problema pa stima, Respetá, pero el a sí. bisa e hòmber someté. Ke men un tur hende muhé ke un hende hòmber ku ta protehá nan, stima nan, respetá nan, trata nan manera vaso delikado, ya, anto di mes un hende muhé asina, pasobra ke ta hasi? E ta habita pèt korá pa abo hasi bo trabou komo hòmber. Pero dikon hende muhénan awendia no ke pa no ke tende mes ku hende someté na hende hòmber? Pasobra, sí, palabra malo, pero bo sa dikon? Pasobra hende hòmber no komprendé su ròl, anto pa hopi tempu nan a abusá di hende muhé. Anto e kos ei a bira asta di genétiko mes na modo di Pero papia. einan atrobe bo ta mira ku ta tin e proseso ku ta tin un kos bon, pero nan ta kibra tur e kos bon pasobra ta tin sierto la mia me áreanan la mia me ku ta tin mester di korekshon. Anto nan ta para henter e proseso ku tur e konsekuensianan ku bo ta saka e kos e prinsipio ei fe balansa. Anto una bes ku e prinsipio ta fe balansa. Ta tur e kataklismonan ku tin awoki. Anto mi ta kere hopi bia e hende muhénan ku por ta heridá, so esei tambe ta un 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 parti ku ta importante. Na momento ku tin herida serka e hende muhé, sigur apesar ku e hende hòmber hasi e kos den forma korekto, e ta bai mira ku e hòmber ei ta manera defisiensia, defisiente, pasobra e no ta komprondé ku e hòmber ta den su element, den su ròl, ku e su ròl ta apresiá i disfrutá i habri e tapijt kòrá ku bo ta deskribí E. E koe disfrutá gasta. Sí. E e e e e konfiansa un tin mas. Sí, sí, sí. Pasobra e tin herida. Nos por bai hopi leu ku tur esakinan pasobra den matrimonio tambe konfiansa ta un kos hopi importante. Hopi importante. Pero mirando e ora mi ta kere kisas Ta mi nos tin. bai riba pregunta. Sí. Sí. Laga mi wak kina. Mi ta kere ku Meneer Ricardo mester bol Ai no! Mester bolbe bin e programa papia over di famia. Es de enige, no ta tin pregunta. Mi ta kere tin ta gewoon Mi mi ke famia. dis bisa un kos. No, nos a nota Pasobra ki ta gewoon ku dushi. famia ta inisio di un e sosiedat, amor ta rasio, bo ta skohe pa stima. Esei ta loke nos a bisa. Yes, okay. Yes. Bo sa, bo sa kiko ta kiko ta un privilegio pa mi te awe, te awe. Os be durmi anochi, ami ta kana kontrolá tur porta. Bon. Bon, mai un bo idea. Sí. Chuch, bo a wak e porta, e porta ta Ami, ami será ta ku pa paga protegá mi luz, kas. né? Mi kasá ta drumi den ta, mi ta sera tur por kana wak. Wak bentana. Wak bentana. Chuch. Awo, laat mi puntra si, señor Ricardo. Anto, anto ora, anto ora, ora, ora ku move den kas, mi ta sa snigi. Bo a tende? No. Lanta bay wak. Esei, esei bo tin tur rason. Esei. Sí, pero mi da, mi da ta. Paso tin un par di punto aki shana. Anto mi ta kere depende lifestyle. Paso mi ta kere esei si ta importante. Ora se Si nos- reporta, ora se rebentana, ora bo controla rond. No, controla ta uno, pero tin momento ku si asumi ku nan ta sera kaba, no tin nota di controla. Dus Ta por asumi por. bo ta controla. No, pero no a habri nan. Pakiko mester sera? Paske bai ser un kos será. Sí, sí. Anto esei tin bia ta un otro. Anto tin hende, so esei tambe ta un parti di e proseso. Mi ta kòrda gewoon un bia ku a bisa, Mishi ba sera e porta? Mi no sa, mi ker sa. Dikon? Bo por bai wak e porta ta será. Sí. Pasobra si. Ba bien sereno. Esei ta mi punto señor Ricardo. Si tur hende bai kamber kaba, abo abri porta, mi ta kere parti di bo responsabilidat ta sere ora bo bin paden si. No lag'é mitar abri o no asumí ku ami tin ku bai lanta despues di abo lanta ei. So kada bes ku bo bai baño bo e ora ei den madrugá mi tambe tin ku lanta. Pasobra mi no sa ku por ta bala, mi no sa no. Mi no sa unda bo a bai. Por ta ta baño, por ta bai otro kaminda, tambe bo a sali pafó. Pues, por fabor, mi soño tambe ta importante. No, pero den, den e kosnan aki tin hopi kosnan pa, pa nos komprondé. Pasobra mi ta, mi ta apresiá, señor Ricardo, di bèrdat ku bo, bo splikashonnan, bo detayesnan pa ku wak di ki manera nos por fortalesé e núkleo di famia aki, kon nos ta deal ku situashonnan kotidiano den e hogar, pasobra esei lo permití nos mañan ku Dios ke deal ku e kosnan den e mikro ei, pa nos por deal e den nos bario meso, pa nos deal e den nos pais komo totalidat den e makro. Anto si nos komprondé ku tende kon nos ta manehá i deal nos kas, Kon nos ta deal ku nos mes, kon nos ta deal ku nos kasánan, kon nos ta deal ku nos yunan, lo reflehá kon bo ta deal ku bo koleganan mañan ku Dios ke, ku e e e bowaker pará na e porta, ku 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 e e menernan di di Selikor ku ta pasa limpia e e e e e klikonan. Kon bo ta deal ku dje otro un banda e importansia di yunan di bo konosínan, di bo bisiña, e muchanan den bo bario ei. Lo bo bai mira ku si bo komprondé ku nos tur tin e responsabilidat pa wak den e totalidat aki kon nos ta manehá nos fundeshi, kuminsando ku nos mes, pa asina ki nos por wak kon nos ta deal den nos matrimonio ku nos yunan, e núkleo famia aki, lo bo bai mira mas stabil i sólido esaki ta. mas stabil i sólido nos komunidat lo bira tambe. Entonces ta un responsabilidat ku abo ku ta tende nos awor aki tin di traha riba bo mes, traha den bo hogar, papia ku bo ser bo ser kerinan, pa bo wak ku den e área ku dor ku bo stima nan, anto bo ta magina mi ku lo bo ke agrega esaki na nan tambe. Dus. Tin un lastu pregunta. Toch? Sí, lastu pregunta pa un e hendenan ku ta tras di kortina, un di e personanan. Pa bo, laat mi pone asina Oziati, kiko pa bo ta importante ora ta trata di famia? Kiko bo ta bisa, pa mi un famia mester tin e kos aki òf e kos ki ta importante den famia? Pa mi mester tin amor. Amor. Anto un bon komunikashon entre tur hende den otro. Ok, great. Yes. Anto e komunikashon ta reflehá den kombibensia tambe? Korekto. Ok. Pero ora ke bisa amor, e bon komunikashon Ta bini. Parti, Outomatikamente. si. So si mi ta stima mi kasá, mi ta papia kon ku ta kuné. I mi ta permití otro hende papia kon ku ta kuné. Si. Pero hopi bon di tende un hoben bisa asina. Si. Si. Pa Harry? Ya, mi ta mesun kos, amor. Anto si mi ta papia di amor, ta bai un tiki mas spesífiko, amor inkondishonal. Asina mes. Pasobra esei ta un desishon ku bo ta tuma, ku bo ta stima e hende ki no matter what, den ki situashon, den ki manera. Anto manera mi a indiká, mayoria e relashonnan dor di uncommunicated expectations nan kosnan ta kibra òf matrimonionan ta krese ku e otro. Anto esei ta e mas importante pa den bo kas, sea ku bo kasá ku bo yunan, e komunikashon mester ta kontinuo. Anto no ta mak uit kon bo ta trese e komunikashon, pasobra e por ta un kos robes òf e por ta un kos bon, pero e mester wòrdu papiá pa bin un pas òf bin ku un solushon na e momento. Ok, ami ta kere e tópiko di famia, souiso mi ta sinti nos no ta kla kuné. Nos ta bay papia over di dje amigo Dennis tambe aki dos siman. Anto nos loke nos no a toca e tema mes, loke nos no a toca e tema mes ta con bo ta deal cu e triggersnan cu bo ta duna otro. So nos a papia diferente cos, pero nos no a papia di e e juist e comunicacion ora cu como pareha bo ta trigger otro anto con bo ta deal cune. So tin bia cu si bo bay hopi robes. Anto si bo no por atendé ku bo emoshonnan di un forma positivo, e kos ta funesto Pasobra e tambe trigger pa. nan tei. Sí, pasobra hende hopi bia ora nan puntra dikon bo a divorsiá, hopi e hende por kontestá, m'a komprondé ku no ta relatá na mi no ta stima e persona mas, pero m'a divorsiá pasobra e komunikashon òf e no e no ta bai mas. Ke men tin bia bo ta keda stima e persona pero ta e kosnan ei ku bosan dos no por topa otro mas riba dje, bosan no por konektá mas ta pone ku e matrimonio ei no ta sigui. Pero e manera, e manera liye tambe, pasobra eseinan tur reflehonan di kon rond 52 pa 53% e rei di divorsio ta, inkluso kristian. Dus un tin, un tin, un tin, un tin, un tin, gewoon den nos komunidat nos ta papiando di dje. Pero ta bon tambe pa bai un tin mas diep tambe, banda di e 50 i piko por siento, ta kende esnan ku ta inisiá e divorsionan mas rápido tambe. Sí, enton sigur ora nan ta riba 40, nan ta bin hopi bia di parti di ene muher pasobra en ta sinti. Pero esei ta un otro un chapito. Anto anto tur e ex-kijk-gronden a kita, ta un no mester ke bo ta hende den brievenbus. Sí, ta sufisiente. Ta kla. Pasobra e ta hasi e proseso ei mas fásil. Dus esei sí lei ta cover masha lia mes. E ta wòrdu reglá pa e e koe bo mester hopi dolé kabes hoy en dia no. Pero Eseinan tur ta kosnan pa nos tene kuenta kuné. Pero mi kier asentuá e parti di fásil awor i den den kita bai e 53%. Pues hoy en dia e grado di toleransia i e sakrifisio ta mínimo. Anto dor di esei nos ta kita bai den nos hogar, bo ta kita bai fo'i bo trabou, bo ta kita bai for di e e e ambiente, bo ta kibra e amistat, bo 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 ta hala fo'i dje yu, Bo ta hala fo'i dje prima, ruman ku rumannan no ta papia ku otro, mama ku yu no ta papia. Dus tin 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 e grado di toleransia aki ku ta asina minimo hoy en dia, ta buta ku tur e kataklismonan aki ta bai bin. Pero mi ta kere e e e e proseso aki ta un kos hopi amplio i e tin su diepgang, e tin diferente areanan ku mester kubri, pero nos lo bai sigui elaborá over djesei. Pa e dos e partinan kardinal, kual ta e parti sigur di e freaje i e parti di e e e nukleo di famia aki. Señor Ricardo, un gratitut na bo pa bo input. Danki na bosnan. Ta ta un goso pa duna un kontribushon. Ta ta ma ma haña hopi bon. Apesar ku e agenda ta asina druk. Si, si, si. Awe awe nochi mi mester a mi pastor no ta ta sinti bon. Pero ya mi a komprometé kaba, tur e mesa, pero e mesa bai duna e estudio numa. Pero ta un ta un Pronto privilegio. recuperacion pa e pastor tambe, Sí, sí. ta un privilegio di por tabata tei, pasobra manera mi a bisa, mi ke kontribuí na e sosiedat ku mi ta bira bieu den dje. Esaki ta un manera di pastoreá tambe Claro, e pueblo sí, di Kòrsou. claro, Dus danki claro. pa pa Ta hasi un esei. plaser, danki na bosnan. No, e ta great, e ta great. Shonnan, kompartí informashon aki. Mi mi ta kere bou di Principalmente esunnan upcoming. Dus mi yu muhe a share caba? Si. Si? Danki pa, danki pa share. Danki pa comparti cu otro. Pero laga nos ban haci esaki. Laga nos ban inculca e informacion aki mas profundo den tur esunnan cu tin mester, cual ta nos tur. Anto importante ta e ora pa nos por haci esaki, pa nos por wak kico ta e granito cu nos por agrega pa e mehoracion, creando e ciudadanonan ideal. For di e prinsipionan aki kon e mester ta, anto riba asina ki nos bai yega na e resultadonan ku nos tambe ke mira di kon e mester ta. Pa nos tin un vishon kaminda e amor ta lokual ta uni nos i e amor ta lokual ku ta e fundeshi ku nos ke agregá i aportá i krea nos komunidat den dje. Ku gratitut, hasta la próxima!